No qab nyob zoo txog ib tsoom mloog cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws zoo siab. Hnub no kuv tau rov qab los muab ib zaj dab neeg uas nej neeg dab phim vaim hem peb tib neeg coj los piav rau peb tau mloog. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus thiab seb txaus ntshai npaum li cas yom kwv tij. Nyob rau xyoo 2004 ntawd, kuv thiab poj niam wb tau mus ua teb rau puag nram sab Nab Nkeej uas qab dej yuav pais rau nram Thab Hawm na. Nyob rau xyoo ntawd xyoo tshiab tshiab mus luaj teb rau sab ntawd, ces wb tseem mus luaj teb rau puag nram ntug dej hav Nab Nkeej uas ze ze rau nram ntug dej loj nrad. Wb mus thawj hnub ntawd ces wb kuj yog tias mus saib teb thiab luaj kiag teb lawm, ces yav tsaus ntuj ces kuv poj niam hais tias koj nyob es kuv mus plob tiag kuv los na, es koj txhob mus qhov twg, tsis tau luag, hav zoov loj loj. Kuv hais rau poj niam os, ces peb mus ua teb no mas peb yeej txiav xyoob txiav ntoo los khaum yeej tseem pheeb suab, vov yeej txiav nplooj tsawb los vov rau yom, ces ua yeej tseem nplooj tsawb na. Ces hais rau poj niam hais tias koj nyob twj ywm os, txhob mus qhov twg, es kuv mus yos hav zoov ib pliag kuv los xwb no na. Ces poj niam tseem nyob ntawd ces poj niam hais tias koj txiv koj mus tsuag los xwb txhob mus ntev tsis tau luag. Ces kuv kuj xav hais tias ua li ntawd los tau, tab sis mus pliag zoj kuv los koj niam nyob twj ywm na. Ces kuv kuj tau nkag khuav mus yos hav zoov, taug me nyuam ua hav me me ais ntawd rau puag pem toj, lawm uas wb nyob ntawd pem toj me ntsis. Ces txog pem ces tav caij nas tuaj na, ces kuv tseem zaum qhov ntawd tos seb pom nas dhia. Zaum zaum tos ua cas ntsauv kiv khuav pem ua hav pem los, ces kuv xav tias zaum no ces npua thiab kauv los ntag nawb. Cia kuv npaj ntsoov rau qhov pem seb pom dab tsi tshwm. Hav zoov loj npaum li no mas yuav tsum yog tsiaj loj xwb no. Ua cas tsuj khoob nroo nkib nkuaj pem los ces ntsiag zog pem lawm. Ces zoo li nws twb pom yus thiab twb hnov yus ntxhiab lawm no. Ntsiag to xwb ces kuv yeej xav zoj hais tias twb yog nws hnov yus sab lawm ces cia kuv maj mam nkag pem toj seb puas pom dab tsi. Nkag loo pem toj ua cas kuv ntsia kiag pem qab ntoo pem no zaum tib tug dub nciab pem ces kuv xav tias yog nyuam dais no na. Ces ua cas kuv mus txog ntua pem toj ze tsawv li uas 10 tawm daj xwb ua cas tsis nti zaum tib pob muab tau nyoj nyuj nyem rau hauv ob ceg lawm. Ces kuv mam li tig loo ntsia ua cas cas yuav txawv luaj li. Ces kuv noog ib suab, ces nws tig hlo tuaj ntsia kuv, ces luag ntxhi tuaj na, tib tug kaus hniav daj tshub hauv ntsob liab ploog. Ces kuv mam paub zoj hais tias tus no yog phim vaim kiag lawm. Ces thaum ntawd ces twb tsaus kiag nram qhov muag lawm os, twb zoo kab teeb nyem li thiab. Ces kuv kab lauj teeb rau ua cas tseem nyob qhov qub luag tib tug kaus hniav daj tshub tuaj rau kuv xwb ces kuv thiaj xav hais tias tsis khwv lawm. Thaum ntawd kiag ces kuv yeej thov niam thov txiv, thov pog thov yawg tib si. Ces thaum ntawd ces tus tsiaj ntawd tseem nyob ntawd los yus yeej ntshai lawm ces ua siab tig loo rov qab los ntawm qhov chaw pw na. Ces kuv los kiag lawm, tag kis pom kev ces kuv poj niam hais tias tsis tau luag mus yos hav zoov ces kuv tsis mus. Wb ob leeg tib xwb, tsis muaj neeg tuaj luag teb coob qhov no, wb ob leeg luaj xwb ces seb wb puas luaj, tsis luaj los kav liam wb mus tsev no na. Ces poj niam tias ua li cas, kuv tias loj tsis tau luag ces kav liam txhob luaj wb mus tsev. Ces poj niam tias nyob ntawm koj ua txiv hais xwb, koj tias ua li cas los tau. Wb tuaj qhov no los zoo hav zoov loj tsis tau luag thiab ces mus los mus mas koj txiv no na. Ces kuv tias ua li ntawd. Ces hnub ntawd wb cia los tsev ces hnub qab ces tsis muaj teb ua, ces wb rov qab mus hais nplog, es wb mus luaj tsis deb zog nplog ntug zos ntawd xwb. Mus ntawm nplog ntawd nrog uas wb mus thov tau nplog qhov teb mas kuj tsis deb os. Ces hnub ntawd wb mus thov tau nplog na, ces nplog kuj kam. Ces mus luaj teb qhov yog ntawd no ces ua me nyuam ua hav me me, ces luaj sab nyuag uas nplav tsoob ntawd tag ib qho lawm na. Ces kuj yog nyob rau ntawm uas ib txoj kev thiab. Ces nyob muaj ib hnub ces muaj ib pab kwv tij Hmoob txawm tuaj yaum kuv hais tias lawv tuaj mus lov ntsuag pom npua teb tawm tshiab tshiab, kom kuv nrog lawv peb mus tsaws npua teb, mus tsaws npua teb seb puas pom npua. Ces kuv hais poj niam tias koj niam, koj nyob qhov no na, teb tsis tau luaj tab sis twb pib tau qab no lawm ces koj nyob tim qhov no ib leeg xwb ces kav liam puas chawj koj txhob luaj, kuv los wb mam luaj. Poj niam tias ua li ntawd los tau tab sis koj txhob mus ntev ntev. Kuv nrog lawv mus zoj ib ntsis ces tsis pom npua ces kuv los, koj niam nyob tim qhov no tos, es koj txhob luaj teb. Ces peb tseem mus txog ntua tom ntuj uas hav dej nqeej loj puag tom uas nplav tsoob ces kuv nug cov phooj ywg hais tias ua li cas peb mus tsaws npua teb rau qhov twg, ho deb thiab ne? Lawv kuj tias tsis deb na, peb mus tsaws kiag rau ntawm uas lub hav Huaib Mam uas hav, hais tias hav uas Huaib Khib Mam. Mas tus npua hla ntawd los rau pem hauv dej no lawm. Mas phooj ywg na, koj tas phab tsoob no rau tom uas hav tod ces koj hla tus me nyuam dej me sab tid, koj taug laj ntawd puag pem ces pom rab ntug vaj khaum ces koj ntsia tus dawb ntoo uas dawb ces pom ib tug maum phua, peb ua tus ntoo phua loj loj rau ntawd, koj nyob qhov ntawd tos. Ces peb mus no rau pem no ces ob tug ntawd mas nyob nram ntug hav no tos na. Es peb mus rau pem no ces peb mus tsa pem ces tus npua tsum los siab lawm na. Yav tag peb tuaj mus tsa mas tus npua yeej nyob siab xwb, mas koj nyob qhov chaw ntawd mas txhob txav taw li na, nws tsis los theem ntawd ces los nram kwj ha no xwb. Ces kuv kuj xav tias mus los mus, ces kuv tseem yuav li kawg loj hais no ces kuv mus txog pem vaj khaum ces pom tus maum phua loj loj es phua ntoo nyob ntawd ces kuv nyob qhov ntawd tos. 30 nas this xwb ua cas dev tom ntsuj qees puag pem kwj ha, tib pliag zoj dev tom meej ntxhias los ntawm npua tsoob ntawd lawm ces hnov vij vooj kij kuag no saum tsoob saud los, ua cas nrov tsis tooj tsuag nram kwj deg nrad lawm. Npaum li lub pob zeb ntog pem tsoob los mus xwb, ces dev tom li tom pem los mus ntsiag nram kwj ha lawm. Ces hnov suab dev tom tom puag nram kwj deg puag nram ub ploj loog puag nrad lawm. Ces lawv txawm hu kuv hais tias npawg, koj puas hnov dev tom mus li cas, puas lom zem rau ntawm koj? Ces kuv tias tsis pom na, tom tom puag nram ua hav nrad ces dhau nram ub lawm xwb. Yog li koj ces koj hla ntawm koj lub ncov tsoob sab tid, koj dhia koj puag nram kwj ha koj mus lav puag nrad seb pom ne, tawm tshiab nrad yog pom ne koj hu rau peb tso peb los mus ces peb mus puag nrad seb tsa puas tau nrad. Yog hais tias tsa tsis tau no los peb mam los mus tsev no na. Ces kuv tias ua li ua li, ces kuv dhia nws puag nram laj tsoob nrad, lav nrad tag nrhiav hneev nrad tag tsis pom dab tsi, ces kuj sab thiab nqhis dej lawm ces kuv nqis rau kwj ha. Ces mus haus pas dej hauv kwj ha tag no ces kuv xav zoj hais tias cia nce phab toj ntawd los mus tsev na, tab sis yog los lawm ces tsis muaj dab tsi, ntshe yuav tsis muaj zaub noj thiab, ces kuv taug kwj deg nram hav zog me ntsis seb puas muaj tsawb ntaus pob tsawb thiab, puas muaj noog muaj nas tej, tua noog tua nas tej tso mam li los. Ces kuv taug hav nram hav zog me ntsis ib tsem nyuag hav nkhaus kiag xwb ces ua cas hnov xyoob mab nrov nrov ho ua ntoo cov pis txoog, ces kuv txawm xav tias ntshe yog tsiaj no na. Ces kuv twb npaj kiag lawm os, ntsia tseeb tseeb ua cas tsis pom dab tsi, pom ib txoj mab loj nkaus kav npab. Lawv lias tus ntoo tsis puag saud lawm, ces ua cas pom ntiag ntiag txoj mab ntawd ces kuv mus ntsia qhav qhav ua cas cas tsis pom dab tsi li, pheej pom txoj mab co xwb. Mas tsuas pom tsob ntoo ntawd mas vau pem vau nrad na, co pis txoog li xwb. Ua cas muaj ib yav cav vau tav hav ntawd sab tim no, muaj ib ntseeg hmab thiab, ces tsis mus caij caij, caij tsaj uas yav cav ntawd, piv xam tias nws muab caij kiag tsaj no yog. Ua cas kuv ntsia qab cas ua cas zoo li pom fiav ko taw, ua cas ho tsis yog, pom ib tseg nroj fiav mus fiav los xwb, ces kuv xav tias tsis muaj dab tsi no na. Ua li cas tsaj tsaj ntawd tag ua cas kuv laj muag pem qub qab poob nrov poog ntawm kuv ib sab ntawd loj tsawv na, pom dub lus lub nciab loj nkaus lub kawm xwb. Ua cas kuv tseem tig loo ntsia nram qab tsob ntoo nrad, Ua cas nrov tsis tsuag ntawm kuv sab ntawd rau puag pem lawm? Ces kuv xav ntshe yog tsov liab xwb no na. Ces kuv twb xav zoj hais tias yuav tsum yog phim vaim kiag lawm. Ces thaum ntawd tig ntshai thiab tig poob siab. Ces thaum ntawd kuv kuj xav hais tias cia kuv thim kiag qhov ntawd es kuv ua siab los tsev, txhob saib ntxiv lawm. Txawm koj saib koj ntsia qhov ntawd mus los yuav tsum muaj qhov txawv txav xwb. Ces haj yam ntshai poob siab. Ces thaum ntawd ces kuv plaub yeej xob lawm na, ib ce yeej laim daws xwb, yeej xav hais tias yuav tsum yog phim vaim kiag lawm. Ces kuv tig loo qhov ntawd rov qab los mus txog ntua pem qhov uas kuv nqes saum lub poob thav na, ces kuv tias kuv nce phab toj ntawd los tso saum kev. Ces kuv tso hauv kev ib pas dej, ces kuv hla kiag lub kwj deg no pem toj me ntsis. Ces ua cas tseem sim hnov ua khoob nrov sab tid tuaj, ces hnov ob suab, ces tseem hu kiag ob suab rau kuv hais tias, Npawg, koj yuav mus tsev los? Ces kuv hnov tsis tseeb os, ces kuv tias, Dab tsi os? Yog koj yuav mus ces koj los tim no tso, es kuv nrog koj tham ib pliag los. Tab sis mas nws hais lo lus tsis meej na, nws hais tag ces zoo nkaus muaj qhov nyob nyooj thiab no. Ces kuv kuj xav hais tias, Ub, zoo li ib tug neeg laus hais lus tab sis yeej txawv luaj ne, ces kav liam puas chawj, cia kuv tsoo ceev ceev phab no rau saud, es kuv txog ntua saum kev, es txog saud seb puas hnov cov phooj ywg qw qhov twg tuaj, hawm qhov twg tuaj. Ces kuv tuam phov phab toj ntawd puag saud ces tawm plaws saum kev ces kuv khiav kiag taug txoj kev taug laj roob no puag pem kev tshuam ces txog pem ces cov phooj ywg nyob pem no na. Ces lawv nug kuv hais tias tus npua teb mus li cas lawm, ces kuv tias tsis paub tsis pom. Vim hais tias kuv mus vij tag tsis pom hneev ces tsis paub tias nws mus li cas, ces yeej tsis pom hneev ib qho me li. Yog tsis pom li ko no ces phooj ywg, peb taug laj no puag nrad tsam peb mus hlawv ntses zam neeb, thiab peb mus txhom ntses, es tau peb tug ntses noj su rau peb mam mus tsev. Ces kuv tias, Ub, phooj ywg, kav liam nej mus nej, kuv maj thiab ces kuv yuav mus tsev. Txhob ua li ntawd, peb ua ke tuaj peb ua ke tso, es peb ua khub mus nram hav dej mus txhom ntses tso, es kuv tau li tau ob peb tug ntses coj rau poj niam me nyuam thiab, thiaj tau rau peb noj su nrad. Li ntawd ua li mas mus los mus thiab no na. Ces uas peb nqis txog nram hav dej peb txhom ntses noj tag no ces peb cia li rov qab txhom tuaj qhov ntawd taug dej rau pem toj no. Ces thaum ntawd twb lig na, twb tsaus ntuj twb yog 5 moos lawm, ces peb mam nce taug toj los mus. Ces cov phooj ywg hais tias, Tej zaum dhau no mus no ces peb yuav mus tsev lawm, es ib hnub yog hais tias pom dab tsi qhov twg los peb tuaj mam li hais koj. Tham lo lus ua ntej ces txog pem maj maj ces peb ua ntej lawm thiab yuav tsis tos koj na. Kuv tias ua li ntawd. Los txog ntua pem no xwb ces lawv los tsev lawm ces thaum ntawd twb tsaus ntuj ntawm kiag qhov muag na. Ces poj niam wb kuj tau pw ntawm teb ntawd. Ces hnub qab ces wb los tsev na, hnub qab ntawd wb los tsev. Los txog ntua tsev xwb ces kuv tseem xav zoj hais tias teb los tsis tau luaj tag tshuav me aiv, ces cia koj zov tsev na koj niam na, es kuv mus xauj teb ib lwm rau rov qab los, npaj tso mus rov qab mus luaj teb no na. Ces hnub ntawd kuv mus teb no ces kuv mus txog ntua nraum teb ces kho kho siab, yeej tsis xav nyob li, yeej xav los tsev, ib siab los tsev ib siab yuav nyob, lub siab mas laim daws qhov uas kho siab, hais kwv txhiaj hais kuj hais tsis tsheej, ua dab tsi kuj ua tsis tsheej. Ces kuv kuj xav hais tias yog li ntawd no ces cia rau kuv hu rau poj niam tso es kuv poj niam tuaj. Tab sis thaum ntawd twb lig lig lawm, ces kuv hais rau poj niam hais tias kav liam puas chawj, koj niam tuaj nraum no los zoo li ntxhov siab nyuab nyuab siab ces tej zaum kuv yuav tsis los, es kuv pw nraum no cia thiab tuag los nej txhob tuaj nrhiav kuv. Ces poj niam tias koj txiv txhob hais li koj mas, koj mus teb los twb cia siab tias koj mus ib chim koj yuav los ua cas koj hais li koj. Yog li koj yuav tsaus ntuj thiab ces seb koj puas los, koj los ces wb niam tub mam tuaj tos koj, yog hais tias koj tsis los ces wb tsis tuaj, tag kis wb mam tuaj. Es koj puas twj ywm koj txhob mus yos na. Ces kuv tias ua li ntawd. Ces hmo ntawd kuv kuj pw thiab kuj tsis muaj dab tsi na, ntsiag to. Tag kis pom kev ces kuv xav hais tias cia kuv mus luaj ob txuas teb tso kuv mam los. Ces kuv mus luaj teb pliag zoj xwb cas kho kho siab, ntxhov siab heev ces kuv tseem seev ib los hais tias, o, ib leeg tuaj luaj teb xwb kho siab luaj no kheev lam muaj txoj hmoo es yus tuag kiag lawm ntshe zoo siab tshaj, tab sis cas tshuav tej me tub me nyuam yuav los khuam siab dai yus li no, ntshe tag yus ntshe poj niam me nyuam txom nyem lauj. Kuv xav zoj li no na, peb neeg nyob thaum siab yuj tau koj, dab laug yuj tau koj lub siab, koj lub siab yuj tau koj tus kheej lawm, thaum ntawd koj tswj koj tus kheej tsis tau, ces thaum ntawd koj yuav loos txoj moos thiab xab tib ntawm koj tus kheej, koj txaus koj txoj sia rau ntiaj teb tseg. Ces kuv xav zoj tau li no xwb ces kuv xav hais tias tej zaum raug tus dab ntawd lawm. Ces tom qab ntawd kuv kuj xav tau li ntawd ces kuv xav hais tias kav liam puas chawj ces kuv los tsev. Ces txog ntua tsev na, kuv los txog ntua tsev ces kuv hu rau kuv muaj ib tug muam nyob rau uas Npaum Kiaub uas yav Phooj Xas Lis pem. Hu rau tus muam ces tus muam hais tias, nus na, koj yog kuv ib tug nus ntxawg xwb ces tsis muaj leej twg daim nyuag teb ko, kuv hnov hais tias koj yeej mus luaj lawm, tab sis zoo li nyab hu tuaj rau kuv hais tias koj mus luaj, koj muaj kev nyuaj siab ntau yam, tab sis koj hu zaum no tuaj rau kuv mas kuv paub hais tias koj muaj kev nyuaj siab lawm, cia rau kuv mam saib pem no seb muaj dab tsi no na. Ces nws kuj yog ib tug neeg uas txawj neeb thiab paub saib yaig thiab, nws kuj saib pem tuaj, ces nws hais tias koj mus raug tus dab phim vaim ntawd, koj lub siab thiaj coj li ko, tseg kiag daim teb koj txhob mus ua lawm. Mus ua daim teb koj tsis kav koj, koj thiaj kav ntawm koj tus kheej xwb, kav liam txhob mus. Koj puas nco qab tau hais tias tshuav koj ib pab niam tub, koj mus ua li cas kiag lawv yuav txom nyem na, es koj txhob mus puas chawj kav liam. Ces kuv kuj xav tau li kuv thiaj mus hais thiab os. Ces tus muam hais li ntawd lawm ces daim teb ntawd ces ib tsum ua tso plhuav tseg lawm. Ces lawv caij rau plhuav qhov ntawd ne, ces tus muam hais tias koj txhob mus na, lawv twb hloov koj ob zaug, mooj koj ob zaug lawm tab sis tsis tau koj xwb. Thaum koj kho kho siab koj ne, nws twb los ze ntawm koj lawm, nws twb los hloov koj, nws twb zoo siab mas tus ntawd yog ib tug poj niam, nws ntshaw txiv neej heev li. Ces kuv koj txhob mus qhov chaw ntawd lawm, koj mus hauv ntsuab deg los nws yuav pom koj, mus ntsuab nqhuab nws yuav pom koj na, nyob twj ywm txhob mus. Ces kuv kuj txiav txim siab li ntawd. Teb los yeej tsis mus ua, hais zoo kuv yeej tsis mus yos li lawm. Lam caij rau plhuav qhov ntawd, yus twb muaj qhov tsos ntshai thiab poob siab, yus twb mus pom tej yam tsiaj uas tsis zoo rau yus tus kheej lawm. Ces rau plhuav qhov ntawd na kwv tij ne, peb ua neeg nyob, nej tsis yos thiaj tsis pom, peb tsis yos peb tsis pom. Tus twg nyiam yos hav zoov thiab mus rau hav zoov hav heev, mus rau ntsuab dej hav heev, txawm hais tias tsis pom tus qus los nws hais tias yuav tsum pom tus nyeg, tab sis peb ua neeg nyob, tus qus thiab tus nyeg no yeej tsis muaj leej twg yuav zoo li na. Tus nyeg thiab tus qus no mas tus nyeg mas yus dab qhuas na, tus qus mas tus dab sab nraud na. Ces yog hais tias koj mus deb lawm no ces koj cov dab hauv tsev yeej pov hwm koj los yeej tsis npaum koj mus deb lawm, ces cov qus nraud yuav tsum los ua pom koj thiab nws yuav tsum ua kub ua ntaiv rau koj tus kheej li no na. Ces zaj dab neeg no kuv muab piav los li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum uas kuv muab piav xaus no, kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.